Де дика хуьлда шун, сан хьоме бераш, лераме да-наной, ладогӀархой. Таханлера урок вай хасстоьмийн паччахьах лаьцна, гӀабакх хир ю, гӀабакх, гӀабакх, тыква. Королева овощей. ГӀабакх кхехкийна юу, еттина юу, пеша тӀе а юьллий, тӀехло кад буьллий, пеша тӀе йоттура тхан нанас гӀабакх. ХӀинца вай духовки чу йоттур ю. Уггар мерза кхача, нохчийн мерза шира кхача — хингалш. Хингалш, хьовсал шу, мел мерза ду уьш, мел хаза ду хӀорш, хьовсал шу, хьовсал шу, мел хаза ду хӀорш. Вайн нохчийн массо а хӀусамехь гӀабакх. Яа хӀума кечйо. ГӀабакх чӀогӀа пайдехь, чӀогӀа дарбане а йолу дела. 29-гӀа урок, 29-гӀа урок, 29-й урок. Хасстоьмийн паччахь гӀабакх. Ас иштта цӀе тиллина хӀокху урокан. Хасстоьмийн паччахь гӀабакх. Королева овощей тыква. Хасстоьмаш, овощи. Паччахь, королева. ГӀабакх, тыква. ГӀабакх чӀогӀа пайдена ю. Цуьнан хӀуш чӀогӀа дарбане ду. Дарбане ду. Цундела гӀабакх яа еза. Цундела гӀабакх яа еза. Мерза гӀабакх. Мерза гӀабакх. Сладкая столовая тыква. Мерза гӀабакх вай мерза хингалш ду. Хингалш. Хингалш. Матний гӀабакх, матний гӀабакх, матная тыква. Матний гӀабакх вай матнаш ю. ХӀуш. ХӀуш ду. ХӀуш. Семечки. Тыквенные семечки. Любые семечки. Пайдехь. Пайдехь. Полезно. Пайден. Полезный. Полезное, полезные. Пайден. Пайден. ЦӀада. ЦӀада. Чистить. Дила. Мыть. Йозанехь вай яздина ду цӀанда. Аларехь вай олу цӀада. Дийла йозанехь, аларехь вай ала деза дила. Дила. Мыть. Дилла. Ши элп ла долуш. Ла. Дилла. Положить, класть. Хадо, хедо, резать. Хадо. Хадо. Это все глаголы в неопределённой форме. Хьарчо, завернуть. Хьарчо. ХӀитто. ХӀитто. Ставить. Кхарз. Жарить. Кхарз. Кхарза ду вай яздина. Аларехь вай ала деза Кхарз, кхарз. Хьакха. Масать, хьакха. Масать. Кегадан. Кегада. Кегада. Перемешать, помешать. ХӀинца вай бода кечбийр бу. Цхьа стаг мел мерза шуьри, цхьа стаг мел хи, дрожжи, 15-20 грамм жима туьха. Цхьа чайн Ӏайг туьха, кхо-диъ саг дама. Бода чӀогӀа ца хьакхабо. Жимма иштта кӀедо хьакхабо. Вай бода кийча бу. ХӀинца вай и цхьа жима садаӀа буьтур бу. Оставим отдохнуть. Бода дрожжи тоьхна бу, цундела вай и садаӀа буьтур бу. Хьава, хьо хӀун деш ю? Со хох хадош ду. Хьава, хохаш биллиний ахь? Биллина. Хьава, гӀабакх хадийний ахь? Хадор ю. Убери. Хьава, ас хьоьга хӀун хаьттира? Оьрсийн маттахь хьаалал хӀинца. Ты порезала тыкву? Я ответила: я буду резать. ГӀабакх ю, цундела хадор ю. Хох? Хох бу, цундела хадор бу. Жижиг? Жижиг ду, цундела хадор ду. ХӀинца ас вай керла дешнаш, хан дешнаш юкъе долуш предложенеш хӀоттор ю. Мамин гӀабакх юьллу. ЦӀа йо, кегийра хадайо. Мамин гӀабакх юьллу, цӀа йо, кегийра хадайо. Манную тыкву моем, чистим, мелко режем. Хохаш буьллу, цӀа бо, кегийра хадабо, кхорз. Хохаш буьллу, цӀа бо, кегийра хадабо, кхорз. Лук моем, чистим, мелко режем, жарим, кхорз, жарим. Жижиг охьа. Жижиг охьа. Хьовсал шу, вай хан дешнаш, вай олуш: ас гӀабакх юьллу. Чаккхенгахь вай у элп хӀутту. В конце у нас в глаголах в настоящем времени буква У во многих глаголах. Обратите внимание. Юьлу. Охьу, кхорзу. Цунах лаьцна ас шуьга дуьйцур ду. Об этом я вам специально расскажу, но сейчас просто немножечко скажу об этом. Если в корне ю, о, другие ещё глаголы будут встречаться, если, то в конце глагола буква У. Юьлу. Ю в корне у нас. Юьлу. Кхорзу. О. Охьу. Аьхьна жижиг. Аьхьна жижиг. Это фарш. Аьхьна жижиг ду. Жижиг ду. Аьхьна жижиг фарш. Ахь. Молоть. Ахь. Молоть, перемолоть. Аьхьна жижиг, гӀабкъ, хохаш, тӀехула тӀе туьхий, бурчий тосий кегайо. Аьхьна жижиг, гӀабкъ, хохаш, тӀехула тӀе туьхий, бурчий тосий кегайо. Фарш, тыкву, лук посыпаем солью, перцем и перемешиваем. ЦӀада чистить. ЦӀада. ХӀинца ас вай керла хандешнаш юкъе долуш предложенеш ялор ю. Ас хохаш цӀа бо. Хохаш цӀа бо. Я чищу лук. Ахь хохаш цӀа бо. Цо хохаш цӀа бо. Оха, аш, цара хохаш цӀа бо. Я чищу лук, ты чистишь. Он, она чистит, мы чистим. Вы чистите, они чистят. Хьовсал шу. Хандош хийца ца делла. Вай ас цӀа бо олуш, ахь цӀа бо, аш, цара цӀа бо, хохаш бу, хох бу, цундела цӀа бо. ЦӀа бо. В настоящем времени я чищу лук. Ас хохаш цӀа бина. Я ас хохаш цӀа бира. ЦӀа бира будет. ЦӀа бира. Я почистил лук. Я чистил лук. Ахь хохаш цӀа бина. ЦӀа бира ахь. Цо, он, она, оха, мы, аш, вы, цара, они. Почистили лук в прошедшем времени. Хин йолчу ханна. Хин йолчу ханна ас хохаш цӀа бийр бу. Ас хохаш цӀа бийр бу. Я буду чистить лук или я почищу лук, цӀа бийр бу. Ахь хохаш цӀа бийр бу, цо цӀа бийр бу, оха цӀа бийр бу, аш цӀа бийр бу, цара цӀа бийр бу. Они почистят. Картол цӀа йийр ю. Картол ю, цундела ас картол цӀа йо хир ду. Ас картол цӀа йира, цӀа йина. Картол цӀа йийр ю. Я почищу картошку. ЦӀа йийр ю. Картол ю, цундела цӀа йийр ю. Хандош дила, дила, мыть, дила. Ас хохаш буьллу, ас хохаш буьллу, я мою лук. Ахь хохаш буьллу, цо хохаш буьллу, оха хохаш буьллу, аш хохаш буьллу, цара хохаш буьллу. Я мою, ты моешь и так далее. Они моют. Хи йолчу ханна, в прошедшем времени. Ас кхогӀуш биллина. Биллар. Иштта а хир ду. Биллар. ХӀорш яханчу хенан кепаш ю. Ас кхогӀуш биллина, биллар. Я помыл лук. Ахь, цо, оха, аш, цара кхогӀуш биллар, помыли лук. Вай хӀинца хи йолчу ханна, будущем времени. Ас кхогӀуш буьллур бу, я буду мыть лук. Ахь кхогӀуш буьллур бу, цо, оха, аш, цара кхогӀуш буьллур бу. Классный гайтам б кхогӀуш бу, цундела буьллур бу. Картолг ю, картолг юьллур ю. Ас картолг юьллу, йилар, юьллур ю. Хандош дилла, шила юкъе долуш. Дилла, положить. Ас хох охьабуьллу. Охьабуьллу. ХогӀуш охьабохку. ХогӀуш охьабохку. Я ложу лук. Ты ложишь, он ложит. Иштта кхин. Ас хох охьабиллина, охьабиллар. Я положил лук. Яханчу ханна. В прошедшем времени. Охьабиллар. Я охьабиллина. Я положил уже лук. Хи йолчу ханна, в будущем времени. Ас хох охьабуьллур бу. Я положу лук. Ахь хох охьабуьллур бу. Цо, оха, аш, цара хох охьабуьллур бу. ХогӀуш охьадохкур ду. Картолг ю, цундела картолг охьаюьллу, охьайиллар, охьаюьллур ю. Хандош хадо, хедо, резать, неопределённая форма. Хадо. Ас хох хадабо. Хох бу, хох хадабо. Я режу лук. Ахь хох хадабо, цо, оха, аш, цара хох хадабо. Я режу. Ты режешь. Он, она режет. Оха, мы режем, аш, вы режете, цара, они режут. Яханчу ханна. В прошедшем времени. Ас хох хадийна. Я ас хох хадийра. Ас хох хадийра. Хадийра. Йозанехь олучу хенахь ас хох хадийра. Я порезал лук. Ахь хадийра, цо хадийра, оха хадийра, аш хадийра, цара хадийра. Хи йолчу ханна, будущем времени. Ас хох хадор бу. Ас хох хадор бу. Ас картолг хадор ю. Я порежу лук, я порежу картошку. ХӀинца вай фарш кечйийр ю, вай чу юьллу хӀума. Аьхьна бежан жижиг. Матанийн гӀабакх. Кхерзан хохаш. Кхерзан хохаш. ТӀехло тӀе туьхи. Ӏаьржа бурч, жимма цӀе буч, тессан. Дикка-дикка кегайо. Вай жижиг, вай фарш кийча ю, вай нохчийн мантанаш кечйийр ю. Бод кийча бу, хӀинца вай нохчийн мантеш йийр ю. Иштта кегийра, бод хьахада а беш, межаргаш до. Кегийра межаргаш до. Иштта нийсса, хаза харшаш до. Харш, полоски. ЧӀепалг юха а дерзадой, чу хӀума юьллу. ДӀахьарчадо. Заворачиваем. ДӀахьарчадо. Иштта нохчийн манта хуьлу. Лист тӀе даьтта хьокхий, тӀе йохка мантанаш. Кхехкайо 45 минутехь. Хандош кхарз, кхарз, жарить. Ас жижиг кхорз. Я жарю мясо. Ахь жижиг кхорз, цо жижиг кхорз, оха жижиг кхорз, аш кхорз, цара кхорз. Ты жаришь, он, она жарит. Мы жарим, они жарят, они жарят. Вы жарите. Ас жижиг кхерзна. Я пожарил, я пожарила мясо. В прошедшем времени, яханчу ханна. Ас жижиг кхерзна. Я ас жижиг кхерзира, кхерзира, кхерзира. Ахь кхерзира, цо кхерзира, оха кхерзира, аш кхерзира, цара кхерзира. Хи йолчу ханна иштта хир ду. Ас жижиг кхорзур ду. Я пожарю мясо, или же я буду жарить мясо. Ас жижиг кхорзур ду, ахь кхорзур ду, цо кхорзур ду, оха кхорзур ду, аш кхорзур ду, цара кхорзур ду. Нанас картолг кхорзур ю. Мама пожарит картошку. Кхорзур ю. Картолг ю, цундела кхорзур ю. Хандош кегадан. Кегада, кегада. Перемешать, мешать. Ас жижиг кегадо. Я мешаю мясо. Ас жижиг кегадо. Ахь кегадо, цо кегадо, оха, аш, цара кегадо. Ас жижиг кегийна. Я ас жижиг кегийра. Кегийра. Я мешала, я помешала мясо. Перемешала. Цо, оха, аш, цара жижиг кегийна, помешали уже. Кегийра, мешали. Ас жижиг кегор ду. Хи йолчу ханна, в будущем времени. Кегор ду, я помешаю мясо или я буду мешать мясо. Ас жижиг кегор ду. Ахь кегор ду, цо, оха, аш, цара кегор ду. Нанас картолг кегор ю. Нанас картолг кегор ду. Кегор ю. Бехк ма биллалаш. Жижиг кегор ду, жижиг ду. Картолг кегор ю, картолг ю. Хандош хьарчо. Хьарчо. Завернуть. Ас бод хьарчбо. Бод бу, бод хьарчбо. Я заворачиваю тесто. Ахь бод хьарчбо. Цо, оха, аша, цара, они, хьарчбо. Они заворачивают. Еханчу ханна. Ас бод хьарчбина, хьарчийна. Ас бод хьарчийра. Ас бод хьарчийра. Формы прошедшего времени. Ас бод хьарчийна, ас бод хьарчийра. Я завернула, завернул тесто. Ахь бод хьарчийра. Цо, оха, аша, цара бод хьарчийра. Хи йолчу ханна, в будущем времени. Ас бод хьарчор бу. Ас чӀепалг хьарчор ду. Гой шуна, ши классный гайтам ма-хиллара хийцало. Хьоьналлин хандош, вспомогательный глагол. Хьоьналлин хандош хийцало. Ас бод хьарчор бу, ас чӀепалг хьарчор ду. ЧӀепалг, я лепёшку заверну. Ас патар хьарчор ду. Шен классный гайтам ма-хиллара хийцало гӀоьналлин хандош. Хандош хӀотто, хӀитто, ставить. ХӀитто, хӀотто. Ас стаг охьахӀоттадо. Я ставлю стакан. Ас стаг охьахӀоттадо. Стаг ду, цундела охьахӀоттадо. Я ставлю стакан. Ахь охьахӀоттадо, цо охьахӀоттадо, иштта дӀа кхин а цара охьахӀоттадо. Ас стаг охьахӀоттийна, ас стаг охьахӀоттийна, охьахӀоттийра. Яханчу ханна, в прошедшем времени, я поставил стакан. Ас стаг охьахӀоттор ду. Ас стаг охьахӀоттор ду, ахь охьахӀоттор ду, цо охьахӀоттор ду, оха, аша, цара охьахӀоттор ду. Я поставлю стакан. 45 минот чекхъяьлла, вайн мантеш кийча ю. Вайга дуьйла, приходите к нам. Вайгахь мерза нохчийн мантеш ю. У нас вкусные чеченские манты. ГӀоза йоийла аша. Хандош даа, кушать, даа. Ас жижиг дуу. Ас жижиг дуу. Я кушаю мясо. Ахь жижиг дуу. Цо, оха, аша, цара жижиг дуу. Я кушаю мясо. Ты кушаешь. И так далее. Они кушают. Со жижиг дууш ву. Я кушаю мясо. Хьо жижиг дууш ву. ХӀара шолгӀа кеп ю карарчу ханна. Это вторая форма настоящего времени. Первая форма простая. Я кушаю мясо, ас жижиг дуу. Сложная форма. Со жижиг дууш ву. Хьо дууш ву? И дууш ву. Тхо дууш ду. Уьш дууш бу. Ас жижиг диъна, диъна, диар. Я поел мясо. Ахь жижиг диар. Диъна. Яханчу хан. Ас жижиг дуур ду. Ас жижиг дуур ду, ахь дуур ду, цо дуур ду, оха, аша, цара дуур ду. Я буду кушать, ты будешь кушать, и так далее, они будут кушать.